Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунӗпе Европӑри пахалӑх эрнине халалланӑ регионсен хушшинчи вуннӑмӗш форум уҫӑлчӗ. Тухӑҫлӑ бизнесӑн стратегийӗпе практикине сӳтсе явмашкӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Унӑн тӗнчипе йышӑннӑ стандарчӗсене мӗнпур сферӑна тӑрӑшсах пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Бизнеса, патшалӑха тытса пырас ӗҫе, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве, промышленноҫа. Юлашки 16 ҫул хушшинче пахалӑх кунне халалласа тӑтӑшах ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнчи конференцисемпе форумсем йӗркелеҫҫӗ. Михаил Игнатьев паян конкуренцире йӳнӗ тата паха продукципе кӑна ҫӗнтерме пулать тесе палӑртрӗ. Патшалӑхӑн влаҫ органӗсен предпринимательствӑна аталантарма пулӑшсах пымалла, тавар кӑларакансен прависене хӳтӗлемелле тата ӑна аталанма тивӗҫлӗ условисем туса памалла. Чӑвашра тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларма пултаракан предприятисен шучӗ те ӳссех пырать. Паян вӗсен йышӗ икҫӗре ҫывхарать. Михаил Игнатьев форума хутшӑнакансене тав туса ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ, кунтах пахалӑх конкурсӗн кӑҫалхи лауреачӗсене те чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн премине куҫ микрохирургийӗпе контур тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин пахалӑх марки паллӑна тата конкурс дипломӗпе ҫӗнтерӳҫӗ статуэткине ҫавӑн пекех тӗрлӗ отрасльте тӑрӑшакан нумай-нумай организаципе предприяти тивӗҫрӗҫ.